Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate, Mbuye wa dziko lapansi ndi kumwamba, mfumu yomwe mphatso zonse zili zake, tipatseni mphatso yanu yayikulu, mzimu wanu, Mulungu woyera, Mulungu wamphamvu, Mwana wa Mulungu wokhala pa mpando wachifumu mu ulemerero. Tumizani mphatso yanu mudalonjeza yachisomo. Pangani mpingo wanu kukhala kachisi wanu woyera, malo okhalamo Mulungu Mzimu. Mzimu Woyera bwerani, tsikani mwamtendere, monga ku Yorodani kuja, ngati nkhunda yakumwamba. Sindikizani mpingo wanu monga wodzozedwa wa Mulungu. Yatsani moto wachikondi m'mitima mwathu. Mukhale pakati pathu Mulungu Atate, mukhale pakati pathu Mulungu Mwana, mukhale pakati pathu Mzimu Woyera, mukhale mwa ife, mutipange kukhala amodzi. Chilimbi 1. Mtima wanga ndi thupi langa zimakondwera mwa Mulungu wamoyo. Aleluya. Malo amene mumakhalamo inu chauta wamphamvu zonse ndi wokoma kwambiri. Mtima wanga ukulakalaka mpaka kukomoka, kufunitsitsa kuona mabwalo achauta. Inu Mulungu wamoyo, ndikukuyimbirani mwachimwemwe ndi mtima wanga wonse. Ngakhale timba amapeza malo okhalapo, nayenso namzeze amamanga chisa chake, mmene amagonekamo ana ake pafupi ndi maguwa anu. Inu chauta wamphamvu zonse, mfumu yanga ndi Mulungu wanga. Ngodala anthu amene amakhala m'nyumba mwanu, namayimba nyimbo zotamanda inu nthawi zonse. Ngodala anthu amene mphamvu zawo nzochokera kwa inu, amene m'mitima mwawo amafunitsitsa kudzera m'misewu yopita ku Ziyoni. Akamadutsa chigwa cha Baka chopanda madzi, amachisandutsa malo a akasupe. Mvula yachizimalupsa imachidzaza ndi zithaphwi. Mphamvu zawo zimanka zichulukirachulukira. Mulungu wa milungu adzaoneka m'Ziyoni. Inu chauta, Mulungu wamphamvu zonse, imvani pemphero langa. Tcherani khutu inu Mulungu wa Yakobe, inu Mulungu ndinu chishango chathu. Yang'anani nkhope ya wozozedwa wanu. Kukhala tsiku limodzi m'mabwalo anu n'kwabwino kwambiri kupambana kukhala masiku ambiri kwina kulikonse. Nkadakonda kukhala wapakhomo wa nyumba ya Mulungu wanga kupambana kukhala m'nyumba za anthu oyipa. Pakuti chauta ndiye dzuwa ndi chishango, amatichitira chifundo ndi kutipatsa ulemu. Chauta sawamana zabwino anthu oyenda molungama. Inu chauta wamphamvu zonse, ngodala munthu woyika chikhulupiriro chake pa inu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtima wanga ndi thupi langa zimakondwera mwa Mulungu wamoyo. Aleluya. Chilimbi 2. Nyumba ya Mulungu ndiyopambana makamu a anthu adzathamangirako kukampembedza. Aleluya. Pa masiku akudzawa, phiri la nyumba ya chauta adzalisandutsa lalitali koposa mapiri ena onse, lidzangoti choo pamwamba pa magomo onse. Mitundu yonse ya anthu idzathamangira ku phiri limenelo. Anthu a mitundu yambiri adzabwera, ndipo adzanena kuti tiyeni tikwere ku phiri la chauta, ku nyumba ya Mulungu wa Yakobe. Iye adzatiphunzitsa njira zake, ndipo tidzayenda m'njira zakezo. Pakutitu ku Ziyoni kumene kudzafumira malangizo akewo, ku Yerusalemu kumene kudzachokera mawu achauta. Iyeyo adzaweramuza pakati pa mitundu ya anthu.
adzathetsa kusamvana pakati pa mafuko ambiri. Anthuwo adzasula malupanga awo kuti akhale makasu, ndipo mikondo yawo kuti ikhale amapwitika. Mitundu ya anthu sidzasamulirananso malupanga, sidzaphunziranso zomenya nkhondo. Inu zidzukulu za Yakobo, tiyeni tiyende m'kuwala kwa chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nyumba ya Mulungu ndi yopambana, makamu a anthu adzathamangirako kukampembedza. Aleluya. Chilimbi 3. Uzani mitundu ya anthu kuti chauta ndiye mfumu. Aleluya. Imbirani chauta nyimbo yatsopano. Imbirani chauta anthu a m'dziko lonse lapansi. Imbirani chauta, tamandani dzina lake, lalikani za chipulumutso chake tsiku ndi tsiku. Lengezani za ulemerero wake kwa anthu a mitundu yonse. Simbani za ntchito zake zodabwitsa kwa anthu a mayiko onse. Chauta ngwamkulu, ngoyenera kumtamanda kwambiri, ngoyenera kumuopa kupambana milungu yonse. Paja milungu yonse ya mitundu ina ndi ya anthu ndi mafano chabe. Koma chauta ndiye adalenga zakumwamba. Ulemu ndi ufumu zili pamaso pake, mphamvu ndi kukongola zili m'nyumba mwake. Tamandani inu anthu a mitundu yonse, vomerezani kuti ulemerero ndi mphamvu zonse nzake. Tamandani ulemerero wa dzina la chauta. Bwerani ndi zopereka ndipo mulowe m'mabwalo a nyumba yake. Pembedzani chauta wa ulemerero ndi woyera. Njenjemerani pamaso pake, inu anthu onse a pa dziko lapansi. Uzani mitundu ya anthu kuti chauta ndiye mfumu. Dziko lonse lidakhazikitsidwa molimba, silidzagwedezeka konse. Adzaweruza mitundu yonse ya anthu mwachilungamo. Zakumwamba zisangalale, zapansi pano zikondwere. Nyanja ikokome pamodzi ndi zonse zam'menemo. Minda zikondwe pamodzi ndi zonse zam'menemo. Mitengo ya mu nkhalango idzayimba mokondwa pamaso pa chauta, pamene zabwera kudzalamulira dziko lapansi. Adzalamulira dziko lonse mwachilungamo, adzalamulira anthu a mitundu yonse moona. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Uzani anthu onse kuti chauta ndiye mfumu. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma 10:8b mpaka na 10. Mawu sali nawe kutali, ali pakamwa pako ndiponso mtima mwako. Amenewa ndiwo mawu achikhulupiriro amene timawalalika. Ngati uvomereza ndi pakamwa pako kuti Yesu ndi Ambuye, ndipo ukhulupirira mtima mwako kuti Mulungu adamuukitsa kwa akufa, udzapulumuka. Chifukwa munthu amati akakhulupirira ndi mtima wake amapezeka wolungama pamaso pa Mulungu, ndipo amati akavomereza chikhulupiriro chakecho ndi pakamwa pake amapulumuka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye auka m'manda. Aleluya, aleluya. Ambuye auka m'manda. Aleluya, aleluya. Adapachikidwa pa mtanda chifukwa cha ife. Aleluya, aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye auka m'manda. Aleluya, aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. M'dziko lapansi mudzaona masautso, koma limbikani, ine ndagonjetsa mphamvu zoyipa za dziko lapansi. Aleluya. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa.
adalumbira kwa Abrahamu Atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba, udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dziko lapansi mudzaona masautso, koma limbikani, ine ndagonjetsa mphamvu zoyipa za dziko lapansi. Aleluya. Mapemphero. Khristu adalonjeza kutumiza Mzimu Woyera kuchokera kwa Atate m'dzina lake kuti akhale mthandizi ndi mtsogoleri wathu. Tiyeni timudalitse ndi kumpempha: Ambuye Yesu, tipatseni Mzimu wanu. Ambuye Yesu, tikukuthokozani, ndipo kudzera mwa inu tikukuthokozanso Atate mu umodzi wa Mzimu Woyera. Zinthu zonse zimene tilankhule ndi kuchita lero zithe kukhala m'dzina lanu. Ambuye Yesu, tipatseni Mzimu wanu, tipatseni Mzimu Woyera kuti ukhale mwa ife, kuti tikhale ziwalo za moyo m'thupi lanu. Ambuye Yesu, tipatseni Mzimu wanu. Lolani kuti tisaweruze kapena kudana ndi anthu ena, chifukwa tonse tsiku lina tidzakumana nanu ngati muweruzi wathu. Ambuye Yesu, tipatseni Mzimu wanu. Mutidzaze ndi chimwemwe chodzaza ndiponso mtendere kukhulupirira, kuti tithe kukhala wodzazidwa m'chiyembekezo ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Ambuye Yesu, tipatseni Mzimu wanu. Ambuye Yesu, tipatseni Mzimu wanu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, tumizani mphamvu ya Mzimu wanu Woyera pa ife kuti tikhalebe okhulupirika ndi kuchita chifuniro chanu m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife kuzoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.